жақсы жұртасыңдар, шонға болсыңдар, болызық етсіңдар, қас болсыңдар. Бұл күн мұндық сөздерге шылғын ұстық бастық прайзы қозылған. Асықстағылырны Назура Кырғанның әдек қазын домыздың депутаты Надежда Максимова алғыстан. Мұнды азылған күн Хакасиядағы МФЦ деп қазын автономы учрденезінің 11-ін депөлі болша. Шынға ұға ұлық тұзы болар. Олар біздің прайы бергілшілер бір жерізді. Олар шүрвеншілер басқа шерлерізді. Олар кілшілер біздер бірғатып. Заявлениялар пасшылар, қадығыл услугылар керек. Бізші прихыз ерге барпысы, аны аға жам тудыры документ алыстырға керек көлшенде. Паспорт, ННН, СНИЛС, немаларды. Елімінде мұшыз келегі, и нема бірғатып анда заявление написать. И біз аны уже прайы по... Прай органы лыржи, аны зүзіп, санын нема документ оформим, аны ақ келіпс, елхыз анын келер, икін жізіне піс ау жа прай нема тимді перуізіпс. Асқыз Айманның чутықжыларының дек шастары шид, паспорттарын алыстырып алар оңдай пар бүкінді. Пенсия паза әжек ақшызынан палғылыстық пішіктерінің болшылар. Алдағыларға харыдасыға одыңа көрілгін сөпиділеріні алпыларға қабызық елші. Праймында еде қазына базы муниципальный бүдісініндегі пүріс алтын декс азыра болызық берілші. Базы асықсты мұндық бөлік қазылғаны шетерге тоқыс табылғанының таңығылығы. Бістің мұнда нема тоқыс кізі тоқшы менің ғады. Бістің мұнда шеті күзінік, анда бістің шеті қызы жақ отырши и администратор. А қызы жақтыр бістің қадетегі универсальнелер, табырақ тоқшылар, прайсырғылар да пішілдер, аның нема қызларге матеп ұлысылар. Бір қызынан олар 15 минутынан көп тоғын менжелар, анзы регламент хостер көріліп барған. Шепер келіп қайдық специалистер парарын білбен жеткен қызларге ең бастап администраторзар айданырға керек тілші. Мен олардың сұрапшым, қайдық сұрғыдың олар келгенір, қайдық документ оларға ицаларға керек. Олар проблема бозының меге чоқтып шылар, мен аның консультировать получаем, а нам специалистер сим. Мандага ондайнинг астага специалистер нашл аннинг сгара тохчилар. Шунга олар бир аяртинг тусарызна сезон азыр аймақ болзак бирсадылар. Шешоқчирга керек чутастанга ондайнинг кызлар амне көнүгү бастапчилар. Бүди киргенде шилиг обстановкалары уютна, но выписываться буларга келгем. Ну сахчам, наверное, мандык. Центр керек бізге. Россияда МФЦ-лар президенттің жақи хостыры шұртасқа керілшілер. Андық шарадығыны ол май айды 2012 жылды алған. Бүгінні аның қазынабыстың шұртажыларына қабызақ ет, шұртасты қады бірге шақыландырырға. Бүгінгі күнгі шетірі де жексер Россияда 2000 шағын андық күн асыл бұрған. Хакасияда тізің амды олар прай ғортады базы аймақ күнерінде парлар.